felafolafoaiga faaauau i luga o le faitauga faalua aso Fono 7. E tolopo Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono i le po anapo o lo o saunoa talifuaitau le Afioga i le Minisita o Soifua Maloloina i mataupu sa laga i saunoaga faalauaitele a sui usufono o le Palemene. Ia, o le avanoa lenei mo lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina e faaauau ai lau saunoaga talifuaitau i mataupu sa laga e sui usufono mamalu. Lau Ma le Afioga i le faaaloalo. Fofoga Fetalai. Ia, ae le i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita, o lo o tulai mai le Afioga i le sui usufono mo Lotofaga, lau Afioga i le Sao Faapito. Faafetai lava i lau Afioga i le maleifua mai foi o le Maota i lenei taeao i faguga lelei. Matou te tulai ma le faaaloalo e muai faapai atu foi i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ma faafetaia foi le tatou talosaga siitia i lenei taeao, aemaise o lau saunoaga faalaeiau matagofie e amatalia ai galuega o lenei aso. Ae le i amatalia le galuega faale-Malo o lenei aso, ou te tulai atu ma le faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i se mataupu e aafia ai le tatou vasega o sui usufono. I le faaiuiu o le tatou galuega ananafi, sa saunoa mai ai lau Afioga i se faamoemoe o le aso o le a fai ai se sueina o toto pe a i le vaega lea o le faaaogaina o vailaau solitulafono, drugs. Lau Afioga e faanoi atu po o fea se tulaga e mafai ona oo ai se tatou faasoa i lea tulaga. Ae i lou sui usufono, ua ou alu i le matou aiga anapo, ae ua ou lagona lava le popole, ma e le i maua foi po o le saunoaga ma le faasilasilaga a lau Afioga, o se faasilasilaga foi lea o le a fai i le finagalo lotomalie o le sui usufono, po o aumai faapoloaiga o se mea lea e ao ona fai. O itu la ia e le i manino lelei i ai. Faamolemole lau Afioga, o lou sui usufono, ou te fia malamalama i le tulaga lea ua saunoa mai i ai lau Afioga i le aso ananafi. Po o se faiga lea faamalosia, mandatory, po o se faiga o le loto malie. O lea e malamalama lelei le naunautaiga o le tatou Malo ina ia tineia le tulai mai o le sasao o le faaaogaina o vailaau faasaina i totonu o le tatou atunuu. Ae i ai lava vaega lau Afioga e popole ai lava le taofi i le tamaliiaga o le tagata ma le puipuiga o na itu. Ia ma le itu lea lau Afioga, e i ai ni aafiaga o le tofi faipule pe a le faia le mea lea. Pei o itu uma ia ua lalaga mai i le mafaufau, ia ona ou faapea ai lea, e sili lava le avatu i luma i lumamea pe faamalamalama mai foi e lau Afioga, ia po o se taimi e talafeagai ai, ona o lea ou te iloa o lo o faagasolo le tatou galuega. Ia, o se mataupu lea ma le faaaloalo i lau Afioga. Malo faafetai i lau Afioga i le Afioga i le Fofoga Fetalai, fia maua se Ia, o le a avanoa. tuu atu le avanoa leaga o lea e tulai mai le Taitai o le Malo. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Faafetai, faafetai i le Atua i lenei foi taeao fou ua tatou alafai mai i fanuga lelei o le a amatalia le tatou galuega e pei ona faatulagaina, a o faafofoga tapuai foi a si o tatou atunuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mataupu lenei o le tatou drug test, ua maea ona faalauiloa aloaia i le atunuu. O lo o amatamea ai le Matagaluega a Aufaigaluega a le Malo, PSC. It's a new mandate ua tuu i totonu tagata faigaluega uma a le Malo ona o le popolega o le Malo i le mea ua tulai i le taimi lenei. Ma ua uma ona faalauiloa aloaia le tulaga lea, so o se tagata faigaluega a le Malo e tatau ona tapa le mea lea nei e amata i le lumanai, e aafia uma ai lava tatou. Ma e le o se mea la faapea na faatoa tupu ifo ina ua tulai mai tulaga ia ua matauina. Ua uma ona fai le faasilasilaga aloaia, ma ua uma foi ona faasolo, le faatasi le faalua, o la ua amata uma i Matagaluega a le Malo, Leoleo, FESA ma Matagaluega uma, lea la ua taamilo mai i inei ia tatou, a o maua le avanoa tatou te fono faatasi ai, lea na ala ai ona ave lau talosaga i le Afioga i le Fofoga Fetalai, e le o le avanoa la lenei mo tatou uma. O au lava na muamua fai le test ina ua tatala aloaia le tatou faamoemoe lenei. O lou talitonuga, e tatau ona vaai mai le atunuu i le tuga o le mea i le taimi lenei, e tatau ona tatou tulai e fai le laveai mo Samoa. O le ala lea o lou tulai atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua uma ona talanoa faafia foi i totonu o le Kapeneta le auala e fai ai, ma o lea ua faasolo. O le auala foi, tulou lava le faafofoga mai a Samoa, pau lea o le auala tatou te agai i ai e tineia faatasi le mea lea na tupu. Ananafi lau Afioga leaga o lea sa matou o e vaai le mea o lo o i ai le mataupu la e tupu i uta i le falemai. E matautia, e matautia le mea la ua tulai i le atunuu i le toatele ma le anoanoai o tagata ua aafia mafaufau ona o le mataupu lea. Ia e le o se mea e avane ai, e i ai le aiatatau a le tagata lava ia i lona lotoifale, ae a taunuu mai loa i le faatulagaga o tagata faigaluega a le Malo, o le mea la lea e tatau ona usitaia, aua ne i i ai se tagata faigaluega e sau e faigaluega ae lualuagia le mafaufau i le mea lea e tupu. Aisea? E le sao faaiuga, e le manuia taunuuga o galuega e fai, ma e le sagatonu foi le mea e tatau ona tulai ai, ona o lea ua tatou vaai i le tele o le aafiaga leaga mo le mataupu. Ia ua ou manatu ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua e saunoa i le tulaga lea i le aso ma le faatonuga ua aumai, ia o lau lea toe fesoasoani atu ina ia faatulaga le mea na ou tatalo atu ai aua le faamoemoe mo le Palemene. Ia manuia le tatou Fono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai... Ia, o le mataupu o le mataupu o lea e fesiligia au o le Fofoga Fetalai e le sui usufono o Lotofaga. Ia o lea ua tali manino le Malo, oi le Afioga i le Palemia, o lea o le a tau tuu atu lau fesoasoani i le sui usufono o Lotofaga i le mataupu lea. Ou te le o maua la i sui usufono o lo o tutulai mai po o le a se mafuaaga lea o le a tau alu atu lau faamalamalamaga ma le mafuaaga na fai ai le faasilasilaga a le Nofoa i le po anapo. Ou te le o maua la po o le a le ala o le tutulai mai o lea Lau Afioga i le itu. Fofoga Fetalai pe a talafeagai ma lou finagalo. Ia, o le a tuu atu la le avanoa ia Faleata 1. A faapea e foliga mai e tutusa outou finagalo, ia ona fai atu lea o le faaiuga a le Nofoa leaga o lea e le i tali le Nofoa e tusa o le faaaliga a Lotofaga, o le sui usufono o Lotofaga i le vaega lea. Se i tulai mai la Faleata 1. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, malie lou finagalo, e fia maua foi se avanoa pe a maea le sui usufono mo Faleata. Ia ua e faafofoga mai se i tau faasoa atu, se i tau faasoa atu. Se i tau faasoa atu. Sa faatutugata le Maota i le tatou Tala o le Tupe, a o lea ua… o le faasilasilaga anapo lea ua matau atu ua le mafai ai ona… Ia se i tuu atu le avanoa ia Faleata 1, o le a se… Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e taua tele le mataupu. E ala ona ou tulai atu o le taua o le finagalo o le Palemia. Ae pau lava lea o lou popolega, pe ua mafai ona faataoto se vaega o le Tulafono e faatatau la ia matou nei sui usufono. A faapea e maua ua afaina, e tatau ona i ai se vaega o le Tulafono e faamalolo ai loa la i le taimi lena. A o lea la o le a fai le mataupu lea, e le o manino aua o lona uiga e faigofie ona fai e le aufaigaluega, ae silasila foi, o taitai o le atunuu. E le faapea o le a laugatasia faatasi i le mea lea, ae ou te loto au ia e fai le mea lea. Ae pe i ai se vaega o le Tulafono a maua loa e se sui usufono, faamalolo loa la i le taimi lena. Ua ala la ona ou tulai atu o le taua, e tatau ona i ai ni aulape ina ia manino ai le Palemene. Ma lou faaaloalo. Ia, o lea ua maua le finagalo o Faleata 1. Tulai mai lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai po o le a se mea ua e finagalo ai. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa i lenei taeao. se mataupu taua tele le mataupu. Ma o upu moni lava ia, e lagolagoina e lou sui usufono le tulaga lea o le faiga o mea o drug testing nei. Ma o se mataupu ua leva foi ona laga i le Maota lenei. O lea ou te manatua ua tele Paeaiga ua tuanai atu sa laga foi e isi sui usufono mamalu. O lona uiga o se mea e taua tele. A o le vaitau lenei, ia o lea ua saunoa le Afioga i le Palemia, faafetai i le tofa ua ae, aua o le mea lea ua i le vaitaimi lenei, ua sili atu ona faatupulaia ma tele atu nai lo isi futia ua sola atu lea sa talanoaina foi le mataupu lenei i totonu o le Maota lenei. A o le tulaga lea o mea faapea lau Afioga, o la e i le Tulafono a Leoleo e sue ai la toto, latou ia e taofia e leoleo i luga o aualatetele, e sue ai la i tulaga ia po o ona le avetaavale i le fualaau faasaina, po o ona i le ava malosi. O lea la ua leva ona i ai le tatou Tulafono, pe o le 2007 ea na pasia ai. A o le tulaga la lea i se Tulafono faalauaitele foi lea e aofia ai tagata lautele, e i ai la le aufaigaluega a le Malo faapea foi le tatou Maota nei, e taua tele, manaia pe ana i ai. A o lau lava fautuaga i le Afioga i le Palemia, lelei le aumai o se tatou Tulafono ia aofia uma ai ma isi falefaigaluega i tua, le na o le Malo, ia faapea foi tagata eseese. Aua tasi lenei mataupu e taua tele i mea o taaloga, lea tatou te iloa uma lava, mea o professional athletes e fai test o mea nei, ina ia faamaoni ai ma amiotonu le faiga o tulaga o taaloga, ia ma mea uma faapena. O le mea lea e matau atu, lea ua aumai e le Afioga i le Palemia, ona ua tetele lava le faafitauli lea i Samoa. Ma o le mea e tatau ona fai. Ae o atugaluga ia e saunoa i ai le Afioga i le sui usufono mo Lotofaga faapea foi le sui usufono mo Faleata 1, ia e taua tele tulaga foi lea o aafiaga. Aua afai ae maua pe positive le test, ia e le o i ai se Tulafono i lau vaai atu i tulaga ia e aafia ai tatou ia i Tulafono o Tulafono Tumau ma isi vaega. Ia pau lava la le mea, o le molia i o i le Faamasinoga. E pei o le tulaga lena o lea e matau atu i ai. A o se tulaga lelei e lagolagoina, ae ia tatou ui i luga o le Tulafono ina ia aua foi ne i i ai nisi mea e tulai mai i tua o nei mea. E fai fai foi tatou test ae te i foi ua laga e nisi tulaga e pei o isi la mea ia ua aumai, ia ma oo atu ai foi i o i le Faamasinoga. O mea ia e tatau ona tatou puipui i ai, ia mamalu tulaga e i ai. Ma le isi mea lau Afioga, o mea faapea e random. Ia o lea na faasilasila mai e lau Afioga anapo, o mea faapea e random e faafuaseia. Ia o le taimi lenei o le a test. Ia, taoto mai le finagalo ua maua atu, o lea ua maua atu. Malilie sui usufono o lo o tau tutulai mai, o lea o le a avatu le faaiuga a le Nofoa leaga o lea na fesili Lotofaga i le vaega lea, le sui usufono o Lotofaga i le vaega lea. Ia, lau Afioga i le sui usufono mo Lotofaga e i ai se isi vaega o e fia saunoa ai? O lea o le a avatu le faaiuga a le Nofoa. Ioe lau Afioga, sa agai atu le mataupu i lau Afioga ona o oe na saunoa mai ananafi. O oe foi e faauluulu i ai le Maota lenei. A o lea la ua tali mai le Palemia. Faamolemole la lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o aafiaga. E fia tuliloa, a le faia le mea lea, o le a le aafiaga o au o le sui usufono? Mea muamua lena. Mea lona lua lau Afioga, a amata atu i le faiga lea, a fai mai lava le Malo pe saunoa mai lau Afioga o le mea lea o le a fai, ona fai lea. O fea le mea e tosi ai le laina? Sue nei mo fualaau faasaina, o le a le isi mea e toe sue ai? O le a le isi mea e toe sue ai? O le a le isi mea e toe sue ai? Ae le o malamalama po o le a le faavae. O lea ua maua atu, o lea ua maua atu lou finagalo le sui usufono mo Lotofaga. Ia, o le a se i avatu se motugaafa a le Nofoa. O le faafitauli lenei, o le faafitauli ua pisapisao ai lo tatou atunuu. Ua oo ai foi isi sui usufono o le Palemene e faaaoga mai le social media e faaali ai o latou finagalo i le mataupu lenei. Ma e le o se mataupu e mama le mataupu lenei pe faatoa tupu ananafi. O le mataupu ua tatou vaaia ua le matineia le mataupu lenei. O lo o galulue le Ofisa o Leoleo i le latou matafaioi e fai suesuega. Ae paga lea, o lea ua matau atu tatou o taitai o le atunuu aemaise o le Malo ua tulai mai i le foe o le atunuu, ua le ma faaitiitia. Lea ua tatou, ua outou silasila i ai ma tatou faalogologo i aafiaga ua oo i atunuu i fafo tamafanau a le atunuu. So e le mama la i le faigamalo ma au nei lea tou te fesili i ai lotofaga i le taeao lenei. O lea e matau atu i nisi o finagalo i se Tulafono, ae silasila foi le paia o le Palemene, afai e i ai se Tulafono e le faatagaina ai le tagofia o fualaau faasaina e laugatasia uma ai le atunuu, o le a la le mea e alo ai tatou i le aupolokiki i le vaega lea o le Tulafono? O le taotoga lava lena o le Tulafono e mo tagata uma, e mo tagata uma. Sa tatou i ai foi i le vaitaimi, a maua, tulou lava le gagana, a o se mea e fia faamalamalama e tusa o le aveai ma se faasilasilaga a le Nofoa i le po anapo. A maua i tatou i le auala o tatou soli le tulaga tau avetaavale, o le Tulafono lava lena e i ai, tagofia e leoleo le Tulafono mo le lautele o le atunuu faatasi ma tatou, leaga o tatou e taimatalii, o tatou e manusina taialavaa a le atunuu. O le mafuaaga lena ua i ai le agaga o le faigamalo aemaise foi o au nei o lo o taitaia le tatou Fono ua tatau ona faatino. Tele foi finagalo ua faaalia aemaise foi lenei vaiaso e augani mai ai ua tatau ona faatino le tulaga lea. Sa tatou i ai i le faamai o le Koviti-19, o le a le mea sa tatou i ai? E ui o le faamai tatou te le i mafaufauina, ae sa tuualalo lava le Malo ia taumafai e fai uma test o le tatou Koviti-19. Ia leaga e ese la le faamai ia, ese le faafitauli lea e tupu mai le atunuu. O le mea lea, malie outou finagalo le Palemene, ina ia tatou tautu i se Tulafono lea ua ou faamalamalama atu le alafua na mafua ai ona i ai le vaivaiga ia te au, taimatalii tatou, tatou o manusina taialavaa, ia tatou set up ina se example mo le atunuu, aua a malu tatou i le vaega lea, o le faataitaiga sili lava lena mo le atunuu la e tapuai mai. Tausolomua le Palemene o Samoa ina ia tineia le faafitauli ua tatou vaai atu ai, o le faamama-avega foi lena i le atunuu, aemaise o tupulaga e fai mai o le atunuu. E faamalulu atu Lotofaga e tusa o le vaega lea, o le vaega tonu lava lena na oo i ai au nei ma se vaivai o le Nofoa, ua tatau ona tatou faatino le tulaga lea. E auma se Tulafono ua outou finagalo i ai, ae o le taimi ua tatau ona tatou tineia le faafitauli ua tatou vaai i ai, leaga ua maimau ai soifua, ua fai ai taupulepulega o le isi Samoa i le isi Samoa. E ui e le i avea i luma o le Faamasinoga, a ua lava ia mau ua tatou molimau ai. O le mea lea le finagalo faaalia Lotofaga, e faatumauina lava le tatou faamoemoe i le aoauli o le aso. Ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga e te le o tali mai i le autu o lau fesili. E i ai se aafiaga o lou sui usufono pe a le faia le mea lea? Ia, ona o lea ua e finagalo mai pe a e finagalo mai la e te le finagalo e fai le faaiuga lea, lea ua fai atu. A o la e faafofoga mai le atunuu. Afai lava la o lou le finagalo lea e te le finagalo e fai, ia, e pei lava o le talalelei a le Alii, a e le fia ulufale lava i le falesa, o le saolotoga lena i lalo o le tatou Faavae. A o la la e faafofoga mai le atunuu. O lona uiga, e i ai tatou e finagalo e le faia, a o lea ua fai atu le Nofoa, ia tatou taimatalii le atunuu la e silasila mai le atunuu. O le a le faalagiga o tatou? Taitai o le Malo. O la foi e tapuai taitai o Ekalesia i le vaega lea. Ae malie lou finagalo lau Afioga i le Sao Faapito, a e le finagalo lava e fai le faatofalaiga a le Palemene, ia o lou lena finagalo o la e faamasino Samoa. A o le faamoemoe o le aso, e le mafai ona toe tuuesea leaga o lea ua alu le faamoemoe. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai o lea ua maua le fesili. Na o le pau lava le mea, o le vala o le saunoaga a le Taitai o le Malo, e faasaga i le aufaigaluega, mandatory. E ese le vasega lea, ese le vasega lenei. Pule le Malo po o ai e i le aufaigaluega, a o le nofoa lea, e auala mai i le pule a le itumalo ma le Tulafono e tatou te oo mai ai i totonu i i. O le mea lena o lea ou te fesili atu ai. O le a le aafiaga o le nofoa lea pe a le faia le mea lea? Aua e le tutusa le vasega lenei ma le vasega la e nonofo mai o. Lelei, o lea o le a ou soso Lau atu. Afioga i le Fofoga o le Fono. O lea o le a… Malie le Faleata 3, malie Faleata 3 se i tuu atu pea. A lea ua e faafofoga mai, a e le finagalo lau Afioga i le Sao Faapito e fai le tulaga lea, o lou lava faitalia saoloto, leaga o lea ua afea le aufaigaluega a le Malo, e i lalo o le taitaiga a le Malo lana aufaigaluega, ina ia mulimulitaia le soifua maloloina o le aufaigaluega i le vaega lena. A o lou fesili mai i le ese o le aufaigaluega a le Malo ese tatou le au polokiki, e tasi lava le Tulafono tatou te o ai. Tasi lava le Tulafono, a e aafia i le Tulafono, o lou aafia lava lena. Pe te Member of Parliament pe so o se tagata lautele o le atunuu, o le Tulafono lava lena e taiala ai i tatou uma. Ae malie lou finagalo o lea ua faapuupuu atu le mataupu. A e le finagalo i ai i le tulaga lea, o lau lea faitalia lau Afioga i le Sao Faapito. A o se isi Tulafono e te finagalo ina ia ese tatou i le treat ina o le Palemene, ese le mamalu o le atunuu, ia talofa e, o la e faamasino Samoa. Ma le agaga faaaloalo ua Lau faamutaina foi Afioga le i le vaega Fofoga lea. Fetalai, o le matuai sese lava o lau faauigaina o le mataupu lea. Ou te le o faapea atu e ese le faiga o sui usufono, e leai tatou te tutusa uma. E pei ona aumai lau faataitaiga, a taofi oe e leoleo po o suesue oe, e leai e lavea uma ai lava tatou. Ae i ai foi moliaga a leoleo ua i ai se mafaufauga, pe faapea ua aafia se isi i fualaau faasaina, leai o lea ou te ioe atu. A o le mea lea, ua te i lava ua fai mai e fai uma suesuega o tagata uma, ia o lea e fai mai, ia fai tatou ma faataitaiga lelei. E leai se mea e afaina ai. Ae o le fesili lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e ave le fai o le suesue o le sui usufono o Lotofaga e tineia ai le mea lea? A sue le Malo, sue sui usufono, e sue le atunuu? O le a le ituaiga faasoa e fai ai le suesuega lea ma alu ai tupe? O mea uma ia lau Afioga, o lea o le a faapea mai o le vaaiga, a o le mea lea ou te tautala atu ai, o le a le malosiaga lea e faavae ai lou finagalo po o le finagalo o le Palemia? Ua lelei. Ona tatou o malamalama ai lea. A o lou saunoa mai O lea faapea o le a ou fesoasoani atu o la e Lotofaga. silasila mai le atunuu, O lea o le a ou e leai fesoasoani e le atu. afaina. Silasila mai pea le atunuu, o lea ou te tu atu i luma o le fono a le atunuu ma avatu le mataupu lea. Ma e sue nei, o mea ia, o le a le isi mea e sue taeao? Ma le isi mea, ma le isi mea. Fea le laina e i ai? Ia malie lou finagalo, leaga o lea ua e saunoa mai i le vaega lea. Aua e te atumatagi fua i le galuega a leoleo, a o lea ua ou fai atu, a mapo i tatou o le faataitaiga o le atunuu, o lena. Ae aua e te atumatagi i le mea e fai taeao ma fai… A tupu taeao, o la e i le Ofisa o Leoleo e faatonutolina. A tupu talaatu taeao, Matagaluega o Leoleo e fua i ai le tapu ma vaega uma lea. Ae aua e te atumatagi i le faapea mai o le a le umi o le a fai ai mo le atunuu. E le mafai ona nofonofo le Malo leaga o lea e tupu pea. O a mea e tutupu taeao, o lo o i lima o le malu o le Malo. O a mea e tutupu i le la vaiaso ma ia lua, o le galuega faaauau lena a le Matagaluega o Leoleo. Ae malie lou finagalo o lea ua avatu le faaiuga a le Nofoa. O lea e tulai mai le Afioga Afioga i i le Taitai o le le Fofoga Malo, tuu Fetalai, atu le avanoa. Ia, e apaapa atu lava ina ia palepale le tatou mataupu ia maua lou finagalo. Faanoanoa, faanoanoa tele ona e mama mataupu mama e aumai i le Maota lenei, e leai se alualua e tasi. Tatou talanoa i le mea lea ua tupu i le atunuu. Fiame, ua e manatua le tusi a leoleo na avatu 2022/2023 ia te oe e fai se fuafuaga i le drugs i le atunuu? Na e tali? Na e tali i le mataupu lea? O lea la ua e toe aumai nei lau tetee i le taeao lenei. Talofa e! O le a le mea lea ua oo i ai le drugs i Samoa? E te le o vaai ea i le mea lea ua tupu i le atunuu? O le mea e fia faasao. E te le i vaai? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Na kopi uma matou, O le kopi le tusi Sui lea e Palemia, fai mai tusi au, ai tusi, le kopi uma Palemia, matou Malie Minisita. lau Afioga, o le tusi na aumai e le tagata malie lau Afioga i e le, i tua atu malie o lau le Afioga auaunaga a Lotofaga, leoleo. malie E lau le o se tusi a leoleo. O le Malie mea lau lena e fia Afioga, faasao. Ua uma ona faaafia malie, na malie mai valaau le sui usufono o leoleo. Lotofaga, malie mai le sui usufono o Lotofaga se i tuu atu le avanoa i le Taitai o le Malo. Se e iloga lava le tautai o le gataifale e le faifaiva sulusulu faasulusulu. Onosai mai o lea e tau faatonu atu le tatou Fono. O lea e tuu atu le avanoa i le Taitai o le Malo leaga e le faigofie le mea lea. Malie mai Lotofaga, E le tau faatonua atua foi e le Nofoa lau Afioga ua e masani ai. E le tau ulutooina e le Nofoa le tofa i lau Afioga leaga sa e seei foi i le Taitai le Malo. Ae malie maia o le a tuu atu le avanoa i le Taitai o le Malo. A concerned citizen, a concerned citizen, tau atu ia te oe le Taitai o le atunuu ma matou, fai se fuafuaga a Samoa ma leoleo i le drugs. Na fai? Leai se mea. Lea la ua musaesae nei le fualaau faasaina i le atunuu. Lea la e taumafai e fofo atu. O le a le mea tou te tetee ai? E le o le Tulafono ea o tatou uma? Tatou uma. E le faapea ua fai atu na o outou, tatou uma. Malie lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le i soona fai atua lau talosaga ua uma ona faataatia. O ai le Public Servants Commission a le Malo? We are all public servants. Tulou lava le faapea mai o le Maota e ese. Tatou e o uma i lalo o le Tulafono o Leoleo. Po o le sui usufono po o le Minisita po o le Palemia, test. Ala lena o le faamaoni o la e matau le atunuu. Ae le o le tatou omai la fai mai, ia o la e ua e faataitaia. A e le finagalo la e te test la e faafefea la ona fai le aufaigaluega a le Malo? O ai la oe e te fai mai e aua ne i e test ae faafefea le aufaigaluega a le Malo? E faafefea? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manatu vaimalu i puega, o lea ua uma ona faataatia a tatou Tulafono. E faanoanoa tele, faanoanoa tele i se tagata na saofai i faiga faaiuga a le atunuu ae toe tetee le mataupu lea ua matua tatou, tulou lava Samoa, lea ua tatou faatifatifa i le malaia tele lea, ona o le a? Leai se mea sa faia. Lea o le a tatou toe ola i le upu lea. O le a le mea na fai ananafi? O le a le mea na fai i le 10 tausaga, 20 tausaga talu ai? O le a le mea na fai i le 5 tausaga talu ai? Leai se mea. Lea faatoa taloka mai nei le 200 tagata lea na faatoa omai nei. Aisea? Ua tuai le galuega na fai. Lea ua tatou vaai la i le mea lea e tupu? Recruit atu i inei Samoa e toalua e o e fana le Samoa i Vietnam. O fea? Fualaau faasaina. Malilie le Maota e tuga, afai e mama ia outou, e le mama i le Malo. Faafofoga mai le atunuu o lea e tau foia le faafitauli. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Ua malie, malie le sui usufono mamalu o Lotofaga, ua taunuu le Nofoa i lana faaiuga, e le suia le faaiuga a le Nofoa ma ua mausali. Ua ou faagataina foi sui usufono e toe faaali o latou finagalo i le vaega lea. Faafetai tele i lau Afioga, o lea ua iloa, e ese lou finagalo, ese le finagalo Malie Lotofaga. o le Palemia. Ua e fai mai e i ai le faitalia, fai mai le Palemia, leai e Malie mandatory. Lotofaga, ua e solifono naua. Ua e solifono naua lea e faafofoga le atunuu ma Lau Afioga Samoa. i le Fofoga Fetalai pe maua se avanoa. Onosai mai Faleata 3. O Sagaga Oi ia Sagaga 1. Onosai mai. Tau faatoatoa atu le tatou. Malie le sui usufono o Lotofaga lau Afioga i le Sao Faapito, faifaimalu o tatou faiva. E le na o tatou lea e fono, o lea tatou te fono ma le atunuu. O la e faafofoga mai le atunuu, taitai o Ekalesia ma so o se Samoa i le lalolagi i le mataupu lenei. O lea ua saunoa atu le Taitai o le Malo pei ona ou fai atu, ma e mausali le faaiuga a le Fofoga Fetalai e faatino nei le… Lea ua ou fai atu le fesoasoani, a e le finagalo i ai Fiame, fai lou finagalo, fai lou finagalo, a o la e faamasino Samoa. Ae ou te tatalo atu ia oe i lau tofa, tofa faatamalii. Aisea? Leaga sa e saofai foi i i. O mataupu foi na laga mai le Paeaiga XVII, lea lava e oo mai lava i le Paeaiga lenei, o lea lava e finagalo sui usufono o le Maota, faatino, faatino. Aisea? Set e tatou le example mo le atunuu. A lelei ona tatou faia le faaiuga e tatou o taitai o le atunuu, e sau i lalo le faafitauli lea ua tatou vaai i ai i le taimi lenei. E le o se galuega faigofie le galuega a le Matagaluega o Leoleo la e fai nei. Ioe, e pei foi ona e saunoa a solitulafono se isi leoleo, e i ai foi le isi level i luga atu e fai ai le suesuega. Ae malie lou finagalo, ou te le toe tuu atua se avanoa, o lea ua mausali le faaiuga a le Fofoga Fetalai e fai le tatou faamoemoe i le aso. O le a tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita e faaauau ai lau saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamolemole ou te fia tu atu lava i le mataupu lea o se fesoasoani. Ia malie lou finagalo. O se fesoasoani foi lele i le mea lea o le a fai. O le tulaga masani e fai faafuasei ina ia le iloa e tagata, e pei lava o le audit. O lona uiga la, afai ua iloa uma e nisi o lo o faaaogaina mea ia i totonu o le tatou Maota, ia o lona uiga e le i toe faaaogaina mai le aso ananafi ma nei. Malie E lou le mafai finagalo. la ona maua ai le sao i i. Ia, e i ai foi le Ma o vaega. se tuualalo Malie lou e finagalo. fesoasoani i le tatou mataupu. Malie. Ia, o lau faatofalaiga lena ae ese foi le mafuaaga na agai i ai le Fofoga Fetalai. Ne i mea atu foi i se isi tulaga, ia, ae aumai foi faanoi i lenei aso. Ioe, e eseese lava la alavaa e tulou lava le upu, e kami ai le tagata o la e ua faalogo atu o le a maua i le tulimanu. Ne i meaane foi faafuasei ma avatu le faasilasilaga nei, ae faanoi mai ua tumu ai le laupepa a le Fofoga Fetalai i faanoi. Ae ui o lea, tatou saili le amiotonu a le Atua i lenei aso. Aua tou te atumatagi, o lea ua tatou o e saili le amiotonu a le Atua i fualaau Afioga i le Fofoga faasaina. Fetalai, Ia, manatu o lea ua fai lau faaiuga. E le toe faalava foi o lea ua faalava le amoa i lau saunoaga. Pau lava ia o itu e na ona ou toe tulai atu lava e liolio, o le faatonuga ua aumai e le Fofoga Fetalai ia usitaia uma e sui usufono o le Maota. A o lea ua atagia i le taeao lenei, o lea ua faatu le faatautee. Na ona faapena atu. Lona lua, o lea ua saunoa mai seiloga e fai se Tulafono faapitoa mo le Maota. O lea o le a tapena le Tulafono. A faapea la o i lea tou te naunau mai ai ia i ai le aiaiga faapea e fono nei le Kapeneta, amata ai la ona faatulai mai aulape ia pe a faapea o le mea lea tou te finagalo i ai, seiloga e fai le Tulafono faapitoa mo sui usufono mamalu o le Palemene ia faia test ia. Na ona ou faapena atu e tapoleni ai le mea lea i lou faanoanoa tele, o le fai o le finagalo o lau Afioga i le Fofoga Fetalai ae faatautee, faatautee ai nisi o sui usufono aemaise o sui usufono matutua o le Palemene. Malo faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia o le uiga lava lea o le Taitai o le Malo e faatonufolau le finagalo aua le taitaiga o le Malo. Ia, ae faamalulu atu foi, e le se vaiga liugata aulape o lea e saofai ma le Fofoga Fetalai. Ae ua tuu atu lava le avanoa i outou finagalo faaalia, e pei lava ona ou fai atu, e le na o tatou lea e fono, o la e tapuai mai si o tatou atunuu, aufaigaluega totofi a le Atua o lo o tatalo i faafitauli o le tatou atunuu. Ae le se vaiga liugata le aapa atu o le Fofoga Fetalai i le itu taumatau lea e i ai ana aulape, pe afai o le vaega lea. Ae ui o lea, ua mausali le faaiuga a le Fofoga Fetalai o le a fai le tatou faamoemoe i le aoauli nei pe a sopo i ai lo outou soifua. O le a tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita mo le Soifua Maloloina.